Bagai macam cerita, semua serba ada. Ajak semua serah, terjadi jangan sampai terlewatkan semua ceritanya. Makasih ya bang udah dianterin. Santai. Besok kalau mau ke Pangkalan aja ya. Oke deh bang, makasih ya. Siap. Tidak bang, gue pulang dulu ya. Iya bang, hati-hati. Gua samperin kagak ya? Ah, gua gak samperin. Gua kagak mau kayak gini terus. Si Juki gua mah. Wah, anjing si Juki ini mah. Wah, udah si Juki. Dari mana lo mesti sekarang? Gua ketemu di pasar jengkol. Kali aja gua tawarin bareng pulangnya. Emang nggak tahu nih, si Sekar itu gebetan gua. Pulang, pulang aja lo. Gua mau lu. Jangan sampai kelewatan. Semua ceritanya udah pasti bikin heboh dan bikin ketahuan dan mandi. Ngapain kamu kesini? Apa mau nambahin janji lagi? Ya kamu jangan kayak gitu dong. Gak bisa gitu gimana? Ya kamu itu udah 3 bulan tau nggak ada kabar. Ya kamu harusnya mikir kenapa aku hindar dari kamu. Ah, masih bisa tikung ini mah. Aku pasti bakal tepatin kok janji aku ke kamu. Ya kapan? Ini udah 3 bulan loh. Kalau sampai akhir bulan ini kamu nggak nepatin, gak usah nungguin aku lagi. Semuanya itu butuh proses, Sekar. Semuanya itu nggak semudah apa yang kamu pikirin. Asal kamu tahu ya, kalau cowok itu yang dipegang adalah omongannya. Udahlah. Sekar. Sekar. Sabar ya, aku bakal buktiin. Ah, mau keluar lagi. Woi, woi, bantuin gue, woi. Bantuin gue, woi. Kenapa lu datang-datang nangis, malu sama Tato? Iya, kalau salah Tato, moy. Ini masalah hati ini mah. Ya mengapa? Hubungan gue, moy, masih Sekar, moy. Udah di ujung tanduk. Ah, lu sama emak lu mana ngelawan lu. Sama cewek nangis. Jangan sampai putus, moy. Gue masih Sekar, moy, mantap gue, moy. Tolongin gue. Yaudah, gue tolongin. Tapi beliin dulu, beli es kelapa, ntar gue tolongin. Minum es kelapa dulu sambil kita pikirin ntar bagaimana caranya. Bener lu ya, Iya, bisa beli dulu, beli dulu. Udah lo, awas tuh bohong lo. Udah ada, baik bocah. Nih, es kelapa nih. Set, cepet amat lo. Cepet gue mah kalau masalah hati mah. Cepetan lo, moy. Udah, gue ngambil gelas dulu ya. Udah, lu. Dia lama-lama, hati gue udah perih. Mana selamanya? Tuh. Kan tulang nih. Bagi gua lu. Ini begini. Lu tadi katanya minta es kelapa muda, Moy. Itu kan es kelapa muda. Lah ini nih isinya begini nih tuh. Lah itu kan es kelapa muda itu isinya. Ya ini mah namanya bukan es kelapa muda. Es kelapa pentil. Aku males ah, aku ini. Moy bantuin gua, Moy. Udah nih, bantuin gua, Moy. Bantuin gua. Nah, kayak gini kalau begini. Emang sekarang di mana? Nol sampai besok ke rumahnya. Ya mau bantuin gua, Moy. Yaudah. Lu dendam sini ya. Ya. Beres pokoknya urusan kalau begini mah. Urusan lo. Iya. Tungguin situ. Awas. Assalamualaikum. Prelek masjid. Kami ten prelek. Waalaikumsalam. Kenapa ya Bang Omoy? Sekar. Ya. Bang Omoy boleh ngobrol bentar gak? Ada yang mau ditanyain. Iya udah Bang, duduk sini. Ya oke. Gimana ya? Gimana Bang Omoy? Sini aja ya. Iya dah. Gimana ya ngomongnya ya? Kagak enak juga sih, soalnya masalah pribadi Sekar, takut dibilang ikut campur. Pasti Bang Momo disuruh sama si Adun kan kemari. Nah iya itu. Emang Sekar ada apaan sih sama Bang Adun? Ah Sekar udah males Bang bahasnya, percuma. Percuma ngapa? Kan abang belum tahu masalahnya apaan. Adun tuh janji-janji mulu Bang sama Sekar, tapi nggak pernah dibuktiin. Ya Sekar yang sabar dong. Ini kan abang bukan belain ini ya, bukan belain Bang Adun ya itu. Sekar yang sabar, semuanya juga kan butuh proses. Jadi gini Bang ceritanya. Iya, jadi sebenarnya gitu. Waduh, kalau begini mah, Bang Momoy pamit ya. Iya Bang Momoy. Makasih ya Sekar. Iya Bang, sama-sama. Masih dikasih apaan sih? Oh, sudah. Sudah. Cepetan. Sini. Lu mau kemana nih sekarang? Aku bercanda ada banyak. Aduh. Wah. Sudah. Ngapain? Cerita semua Borong lu. Parah lu. Saudara dan juga tetangga. Jangan. Mang. Mau ngasih dulu, Mang. Ada berita penting. Semua ceritanya. Ah, yang bener lu mau. Ya, ngusir lu. Orang-orang. Dan bikin ketawa. Mending kita tonton Uncentoi mondar mandir mongsang mangsing. Mending kita tonton Uncentoi. Ya Allah. Berkomedi. Bener-bener bocah. Ampun. Berkreasi. Kalau emang berkomedi. Itu bukan duit bukan sedikit, Pong. Duit udah MM-an. Mau apa juga? Udah lagi oke. Itu mencocok. Dia mau cocok lagi. Ya udah, jalan ntar ada apa pun tanggung jawab dari sini. Bener nih. Tanggung jawab. Ada berita penting. Saudara dan juga. Ya bener lo, bener. Aduh, ya. Apa lu sama Bang? Kagak, udah bukan apa-apa. Udah pasti. Bohongnya gue ya. Don! Bangun, Don! Gimana, Moy? Pantesan dia menghindar. Coba gue lihat. Ya apaan lu, Moy? Itu lihat. Nih. Gimana, Moy? Gimana, Lu Moy? masih ada kodongnya begitu, sosokan pacaran lu. Terus gimana, Moy? Ya itu urusin dulu si Kuncup. Baru si Sekar mau sama lu. Ini gimana? Diurusin. Lu nangis sono di rumah lu, jangan di sini. Sekar. Bocah orang ngerti banget ya. Sekar. Ya elah. Sekar. Orang ngerti banget bocah dibilangin ya. Siram nih. Sekar. Oh, di sono nangis aja di sini malu ono. Sono malu tidak. Orang ngerti banget bocah ya. Kamu jalan. Kamu kayak gitu. Saya. Aku juga bingung apa di sini. Nggak bisa gitu dong. Yang. Ya. Cocok banget sama tampang. Momoy pamit ya. Aduh. Ntar.